poco tiempo, para así poder colmarte de alegría, con el modo de aliviar tu sufrimiento. Ay, te repito, que hoy sí lleva garantía, que nunca había pensado a qué hora. José Vicente Munibe Rondón, considerado el verdadero último juglar de la música vallenata, falleció a los 73 años la madrugada de este miércoles 25 de septiembre, después de padecer de problemas renales durante varios meses. Chente Munibe era conocido ampliamente como el rey del merengue y durante su juventud se dedicó al campo, inclinación que tuvo desde muy niño cuando le decía a sus padres que iba a ser ganadero. Fue así que lo primero que hizo al recibir su primer sueldo en una finca cerca de Huacoche. Una de las cosas más satisfactorias para mí es el campo. Yo cuando estoy en el campo soy feliz, porque en el campo encuentro yo aquel rato de expansión. Ya fui en el pueblo un momentico, busqué unos huevos, estuve por allá y toda esa gente es conocida mía. Llamó a una persona de allá, María, Iña, fulana. Eso sí, en cambio en la ciudad no es así. El artista desde muy joven fue dicharachero y enamorado. José Munibe, sobrino del juglar, destacó su aporte en la música vallenata. Un compositor innato que aportó mucho a la cultura regional y nacional. Sus canciones se recuerdan y se conocen como de una melodía única. Se distinguió por ser una persona que hiciera los merengues más melodiosos de la música vallenata. Por eso, para muchos, se le conocía como el rey del merengue. Por su parte, el compositor Reinaldo Chuto Díaz manifestó que el maestro siempre se caracterizó como una persona alegre en las parrandas y jocoso en las composiciones. Fue un hombre muy carismático en sus parrandas, muy jocoso en sus canciones también, unas canciones muy bonitas, muy agradables, muy folclóricas además. Pienso que es uno de los últimos baluartes que nos quedaba de la música en cuanto a composición. Era completo, tocaba el acordeón, cantaba y componía, que eso es muy raro conseguirlo hoy en día entre los compositores. El juglar compuso inmortales piezas musicales como El Merenguito, El Hombre Parrandero, Dina López, Rebequita, El Cambio, La Escoba Nueva, Brisa Veranera, La Camioneta y muchísimas canciones, por lo general merengue, que fueron éxitos en la interpretación de Los Playoneros del Cesar, El Binomio de Oro, Jorge Oñate con los hermanos López, los hermanos Zuleta, Poncho y Emilianito, Diomedes Tía con sus diferentes acordeoneros, Miguel Herrera con Raúl El Chiche Martínez y muchos grupos de actualidad. Su sepelio se realizará mañana en Jardines del Exiomo.